mudah. 70 tips sederhana atasi mendengkur, kebiasaan sebelum tidur. Apa itu mendengkur? Apa penyebab mendengkur? Bagaimana cara mengatasi mendengkur? Merupakan kebiasaan yang hampir dilakukan oleh semua orang ketika sedang tidur. Mendengkur terjadi saat udara mengalir melalui tenggorokan pada waktu bernafas dalam tidur. Hal ini menyebabkan jaringan pada tenggorokan menjadi rileks dan bergetar sehingga timbul suara mendengkur. Kegemukan merupakan salah satu penyebab mendengkur sehingga menurunkan berat badan dapat membantu mengatasi mendengkur. Mendengkur dapat mengganggu tidur diri sendiri dan keluarga. Mendengkur dapat menjadi tanda kondisi kesehatan yang terganggu, seperti saluran udara tersumbat, mengalami kegemukan, memiliki masalah dengan struktur mulut, hidung, atau tenggorokan, mengalami kurang tidur. Pada beberapa kasus, mendengkur disebabkan karena tidur terlentang atau mengkonsumsi alkohol sebelum tidur atau mendekati jadwal tidur. Kebiasaan mendengkur dapat menyebabkan terjadinya gangguan, seperti mengantuk pada siang hari, mengalami frustasi atau marah, kesulitan berkonsentrasi, meningkatkan resiko tekanan darah tinggi, gangguan jantung, dan stroke, meningkatkan resiko kecelakaan kendaraan akibat kurang tidur. Bagaimana cara mengatasi mendengkur? Dalam beberapa kasus yang berat, diperlukan untuk mendapatkan terapi pengobatan dari dokter. Berikut adalah beberapa solusi yang dapat digunakan untuk mengatasi mendengkur dan berbagai penyebab. 1. Membatasi atau menghindari konsumsi alkohol sebelum tidur. Alkohol dapat mengendurkan otot-otot tenggorokan sehingga menyebabkan mendengkur. Coba untuk tidak mengkonsumsi alkohol minimal 2 jam sebelum tidur. 2. Hindari mengonsumsi obat sedatif sebelum tidur. Menghentikan penggunaan obat penenang sebelum tidur dapat mengurangi mendengkur. 3. Berhenti merokok. Merokok adalah kebiasaan yang tidak sehat dan bisa memperburuk dengkuran. Berkonsultasilah dengan dokter untuk mendapatkan terapi untuk menghentikan kecanduan terhadap rokok. 4. Tidur dengan posisi memiringkan badan. Tidur terlentang terkadang menyebabkan lidah bergerak ke bagian belakang tenggorokan sehingga menghalangi sebagian aliran udara yang melalui tenggorokan. Tidur dengan posisi miring dapat memudahkan aliran udara. 5. Menurunkan berat badan jika mengalami kegemukan. Berat badan yang normal dapat mengurangi jumlah jaringan di tenggorokan yang bisa menyebabkan mendengkur. Berat badan normal dapat dilakukan dengan cara mengurangi asupan kalori, mengkonsumsi makanan yang lebih sehat, dan berolahraga teratur setiap hari. 6. Meletakkan kepala lebih tinggi ketika tidur. Menempatkan kepala lebih tinggi dapat membantu mengurangi dengkuran dengan menjaga saluran udara tetap terbuka. 7. Mengobati alergi yang kronis. Alergi dapat mengurangi aliran udara melalui hidung sehingga memaksa seseorang untuk bernafas melalui mulut. Kondisi ini yang menyebabkan kemungkinan seseorang mendengkur. Berkonsultasilah dengan dokter untuk mendapatkan terapi pengobatan yang tepat. 8. Memiliki lama tidur yang sesuai dan berkualitas. Hasil bisa berbeda. Informasi dan pernyataan yang dibuat adalah untuk tujuan pendidikan. Tidak dimaksudkan untuk menggantikan nasihat dokter Anda dan bukan menjadi pengganti layanan medis konvensional. Jika Anda memiliki masalah kesehatan yang serius, temui dokter Anda agar mendapat pertolongan yang maksimal.